Gebrakan apa lagi sih di tahun 2026 ini aku bisa nyobain pizza yang seberat 1 kilo ini. Dan ini aku nobatkan pizza yang terberat yang pernah aku cobain dari Domino Pizza. Bisa kalian lihat ini toppingnya emang sesuai namanya, Meat Max Pizza. Plus lagi kawah kejunya itu gedenya next level. Pokoknya auto Sultan Volcano deh. Selain itu kali ini aku mau berbagi-bagi voucher ke kalian biar kalian sama-sama bisa nyobain pizza yang satu ini. Karena ini cuma ada di TikTok. Caranya tinggal kalian klik pojok kiri bawah aku dan pesan menu yang satu ini harga cuma 125.000. Selamat mencoba.